الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله رب الأرباب ومسبب الأسباب مجري السحاب، وأن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ye Qur'ani, Suratu Maryama, rahana djandjo harimwa ye thème yahatru. Mndru yapveze yakane stylo ya note, mndru yapveze yakane mbapvi ya note. كفارات الذنوب. يا سلام. حسنات تمحو الذنوب. Nde ze ndrongoo ndjema mndru yakofanya zipvangua, zizimi, zifase ye madhambi ya mwanadamu pia. Omba dje bo fundi. Zirudi tsena ziuheze ho usoni mwa Mwenyezi Mungu. Namnadje tsena? Ukene baraka na utukufu. Ngodjo zidjua. Engizo nga 10. Ngizo 10. 10 choses. Ye mpaka ntso zifanya pia, asha. Deni mbapvi udjo kahandza. Ngawe libre. Kangwandzo zo 10, ngodjo shinda. Ngwandzo ufanye ze ntsanu, ngwandzo ufanye ze ndraru, ngwandzo ufanye wende udju. Ezinu ngamdjo kahundra faida ndri, ngazihupvanguliyawo e madhambi yahaho pia. Re madhambi ya hale, re ya karibu, pia ngepvangua. Zila ndrongoo pvoko ngofanyo madhambi mkinisha wende wa rejeter wa ze ndjema zahaho zihumenyele, ze ndrongoo zinu ngazo ndo za uhose. Tsungo huhosa ukaye mrahafu, wende mrahafu hosoni mwa Rabbal Alamin. Ye madhambi wayafanya. Bofu. Pvala ngapvo aya Mwenyezi Mungu yamba ukana, wala wandru wafanya madhambi, eh? Bijahala, ha ujinga. Yapvo wendji karitsufanya madhambi ha ujinga, ngaridjuwa izo rifanyao. Yapvo dje, ashe, sontsi pia ngasi wajinga. E madhambi rifanyao, ngarifanyao ha ujinga. Sontsi pia. Utsudjuwa ushangaya. Ba ngapvo yaone aya ya shanga bofu. Ngapvo aya tsaila ba indrini. يعملون السيئات بجهالة. Ndo wafanya madhambi hapva ujinga, mndru aka mjinga kakodjuwa. Be mndru akodjuwa ka zina haramu afanya. Akodjuwa ka mvinyo haramu hanwa. Akaudjuwa ka mndru randzi swala iyo haramu no haswali. Yapvo katsundjia harimwa ila aya. Ashe ngwandjia harimwa aya. Wadjo samihile kawatubiya djana tauba. Sabu yapvo kwadjarumia ujinga, ashe, warumia ujinga. Ye ujinga ndau. Ndapvo ka, kwatsudjuwa utukufu wa Mngu raha uka kedjabidi wa mwaso. Wo ujinga. Ndapvo ka shetwani hawashindi. Wo ujinga. Pia, apvo wo ujinga. Ngarifanyao madhambi ha ujinga. Be sho ngodjuo, sha ka ufanya le dhambi, apvo ujinga. Imma, raha ila imani kedja ndjo hitswani, apvo ngawe mjinga. Imma, ngodjini kotamaka ngodjo hutubie, apvo wo ujinga. Imma shetwani uhadaya, wo ujinga. Imma ndi nafsi yaho uhadaya, wo ujinga. Haina namna wafanya dhambi, wo ujinga. Basi ye solution ndri bo fundi. Ishiya mtrume yahuni ze habari omnofu wahazo. Ndeze ndrongoo zidjoka uheza daraja hosoni mwa Mungu. Uke mtukufu, uhosiziwa, urahatsiwa, ye madhambi yahaho, uke mwema mrahafu. Mwenyezi Mungu ahunike mwiso mwema, ulawe duniani fete, uke mndru wa kheri, uheziwa harimwa ema ami, nde ma ami, nde mawali wa Mwenyezi Mungu yawandzao. Subhanallah al-azim. Attachez vos ceintures, haina mndru napveze ate ceinture, e yatsuwahi ya partager, yapveze ya partager, ba ngarandzo rindjie oharimwa e darasa, na pvo ngasina dua yaho wananyasi ikao ngwatoao ze swadaka, lazima ruwatolee e dua yahao tsena leo, ruwatolee Fatiha, ngedjo ndo hudja pvo hariho mwisizoni ho, ngaridjo watoleya e Fatiha, ruwatolee ze dua, haukana lazima wandru wa mada wanu walo na imani, riwaombele dua, sontsi pia ripvo Amina, riwaombele ze dua, wandru watowe ze swadaka zahawo wesaidia ndrongoo za dini, lazima riwapvoshelee, ni riwatie courage, riombele ze dua, Mungu awanike. Sababu ndri, hauka ewe yatowa leo, au yatowa djana, eka hundru mendji ngudjo rudi yatowe. Ye alama ya mvua mayingu. Sha wola ulo na tsutowa. Umru, ewo, kapvatsi alama apvo. Enga rimwombele dua ye undre mapesa rende. Na apvo nge tsutowa swadaka yasaidia ndrongoo za dini. Yari tsudo mwombela yendjeza bahi yerumia. Sha ye dalili ya mvua mayingu. Wola raona uka ashe. Wola ha, emba pvi Mungu amnika sha haonesa ye dini ya Mungu atowa mbapvi. Swadaka yasaidia ndrongoo za kheri. Bahi wo ngaridjo mwombelea ze dua Mngu amwendjezeze. Zabari ndi pvoko riwono alama. Riwono dalili. Ye mndru yatowa 100 euros, yawe eka ngena 5000 ngudjo towa mendji. Yatowa 500, yawe eka ngena 10000 ngudjo towa mendji. E yatowa 1000 euros, basi eka hombelwa dua hundru 50000, apvo ngudjo towa mendji. E yasubutu yatowa 1000 euros za kamili, au yatowa 1300 euros za kamili, au mndru yasubutu yatowa 2000 euros za kamili, au yatowa 100 euros, iyo ndiye dalili. Kola undra bo watukufu. Mndru atsudjo shanga, mana ngapvo wandru kubufu wapvo. Badi pvanu ngarandzo riwone mba dalili mbapvi. Pvanu zinu kwa katsu, badi Mnyezi Mungu hamba harimwa Kur'ani ukana, "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." Bo fundi yo harimwa temu. Dans quelques instants ngaridjo ndja harimwa temu apvasa. Pveza ukentsi, sha yu mna ndrongo mtiti ngaridjo ndja harimwa temu. Badi yo aya Kur'ani. Mnyezi Mungu hamba, "لن تنالوا البر." Ye udjo aya yo ngudjo tape pvala. Ngudjo aya yo ngandjo upve. Sura ndi? Buwe Kur'ani ndise. Suratul Baqara na Suratul Ali Imran. Ngamandzo nambiye. Ndeze sura izo mbili yapvo. Enge ndapvi yapvo. Suratul Ali Imran. "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." Mnyezi Mungu hamba, kamna uparisa ze ndjema mwandzao. Yo ngwandzo hindri, ndembepvo. Yo ngwandzo hindri, imesha lekele. Yo ngwandzo hindri, ngwandzo uzaye. Yo ngwandzo hindri, ngwandzo wana warentsi bange wake wema. Yo ngwandzo hindri, ngwandzo hundra unono pvo ulo mwade. Izo ndrongo ndjema. Mnyezi Mungu hamba, "لن تنالوا البر." Kamna uhundra izo mwandzao. Utsidja nketesha itso, udo djipaswa itso. "لن تنالوا", tu veux pas. لن. Mnyezi Mungu hatriya لن, لن, لن. Kadjamba لا تنالوا, peut-être udjo hundra. Kadjamba لا, peut-être ngodjo hundra utsi hundra, hamba لن تنالوا. Hatriya sukuni, لن. Kuna hwiparisa izo wandzao. Zabari ndi? "حتى تنفقوا مما تحبون." Mpaka mtowe zila mwandzao, mtowe swadaka randzi. Utsidjitaabishe mkana baraka. Bo pvanu tsende mbiyo hata, basi kuna uhundra. Pvanu tsende lapitali hata, basi pvanu besho ukazwa mashini, ngodjo pvone ntswa pvile uwade uridi wandise wa qualité. Ah, pvanu, ye grossesse bo fundi irenge, itsiridi pvuha. Ye ufanye condition Mungu yahamba harimwa Kur'ani. Amtsorenge grossesse ngatsungo ridi ye pvuha. Badi Mungu hamba, "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." Kamna uparisa ze ndjema mwandzao. Mpaka mtowe zila Mungu yambani, mtowe msaidiye dini ya Mungu. Au msaidiye mwananyanyu Islamu tabiho. Au msaidiye ndrongo ndjema. Yawe eka ngwandzo ze ndrongo zaho Mungu azibuwe, towa randzi usaidiye ndrongo ndjema za dini. Wotsi ndami tsi ndo hwambiye, uwo Mungu. Ye ngofikiri ngaridjo raha na Mungu, watukufu, kapvatsi mndru udjo raha na Mungu. E yariumba nde yahantsi décision yahamba. "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." Ye aya ngiyo clair, "لن تنالوا البر." Mndru atsudja djipaswa tete, itso mndru akantsi ne mndru mahado djipaswa tete. Eba no solution ridjo kofanaje, ana rombe dua. Towa na swadaka ze ndrongo djo ukiri, ba Mungu nde hamba, "حتى تنفقوا." Ah, ritowe Fatiha, towe ne swadaka upvehe, usaidie ndrongo za kheri, udjo hundre zaho, mkana baraka. Badi pvanu mndru perde mbapvi nga mndru ahundru indji. Mnyezi Mungu hamba, "حتى تنفقوا مما تحبون." Towa zila wandzao. Towe mba hindru, wakuhandza mapesa ngotsoandza uke nayo. Towa mbapvi, na riali uwo usaidie ndrongo za Mungu, usaidie ndrongo za kheri, Mungu adjo hubule zaho, adjo hunika. Kadi baraka. Awi, pvanu hata biashara, wandru wafanyao biashara, business, wandru wafanyao commerce, mndru tsotowa hahulwe zindru. Nge mndru adja huzwa hundru mendji. Ye nde namna, e kibinadamu. Pvatsina ukati usome aya iyo, yo hata kibinadamu. Ye ngwandzo uhundre pvatsina uka hutowa. Yo kirida, ngwandzo uhundre pvatsina uka hutowa. Kutsuna, utsudjamba kaya pvo, yapvo aya iyo, oui. Yo hata kibinadamu ndekele. Ye ngwandzo uhundre rawe djatowa. Badi pvanu mndru towa hafanye ze démarche, mndru afanye mba papier, nge mndru adja hafanya haza hundru mapesa. Badi pvanu mndru ende hatawe mapesa, mndru ahulwe zindru, mndru adja towa dukani, nge mndru arumia, nge mndru adja hundru mendji. Basi ika kudja towa ngodjo ka hundra dje. Kana baraka. Yo Mwenyezi Mungu nde hwambia, "لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون." Watukufu wa kheri wa imani, ngarindjiao ili nimnikeni zila ndrongo. Ntswandza nimlatsizeni zila ndrongo kume, wala ntswandza nirenge segondi hata, ngamwandzo nimnikeni zila ndrongo kume bo watukufu. Narindjie ho ndziani, eyatsa yatiye ceinture na pveza hata parumwa dje emukentsi ndrondrondro. Hauka Mwenyezi Mungu ye mwendza rahma. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى. وسلام ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu tsina zimshindao, ritsahao ze rahma za Mnyezi Mungu tsena zendelee kairi wahe ziumbe, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, mswaliye. Mtrume hambadje? Ili mdjo ndja harumwa etemu. Mtrume Muhammad hamba ukana, kanat hunaka mar'atun baghiyya min bani Israil. Pvwaka mtrumama susu. Hadisi yamba baghiyya. Mtrumama susu, bandit. Min bani Israil, oharimwa e Banu Israil. Nyi ndo ishe Banu Israil. Ngamwisho wakati Banu Israil waka udo tabisha Mtrume Musa. Ngamwisho uka Banu Israil wakana roho ndziro sazila. Wamba ngwandzo wone Mungu, wamba ngwandzo dja, wapveshwa shahula. Ngodjuwa ka wakufuru Mungu hata Banu Israil. Ngodjuwa ze roho zahawo zika dur. Mtrume hamba pvwaka mtrumama harimwa e Banu Israila, baghiyya, haka susu, bandit swafi international, bandit la kweli. Haka udjisa, hakana surwa na formu na ubandit na ushetwani. Haina mwanamme atsokenda mbiyo alale naye. Haina mwanamme atsokenda mbiyo alale ne mwanamshe uwo haka harimwa e Banu Israila. Ye mwanamshe uwo hadiwa ze ndrongo za Mungu pia. Kapvatsi ndrongo za swala, wala ibada. Kapvatsi! Hata toha kapvatsi. Hambilwa, hadisi yamba baghiyya. Mwanamshe bandit la kweli ze degré pia. Wotsi ndo la ukodo amba bateau de guerre. Wotsi bateau de guerre. Wotsi avion ya nkodo. Non. Wotsi bateau de guerre, wotsi avion ya nkodo, wotsi missile balistique. Tsi missile balistique na tsi dovi. Wo hambilwa nde matériel yahe meli. Nde matériel ya udjusa ye bateau iyo. Yeyo tsi bateau de guerre. Nde matériel ya udjusa ye bateau. Kana baraka. Eza mhundra nde bo fundi upvezere nde la rimwe darasa. Za habari djo ndjia. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba marrat. Harimwa ubandit wahahe ula. Harimwa ubandit wahahe no ushetwani wahahe ula pia. No ususu wahahe ne zembi. Ya kulala no wanaume na bali na fidjo na ushamfu na twabia mbi kapvatsi yatsofanya. Hawazi fidjo. Famarrat, hapviri, ala bi'rin. Hapviri harimwa isima, isima. Shisima, shila mndru akotra madji. Shilo, hu, bo, le shisima shili. Marrat, ngwendo. Fawajadat kalban. Haparisa mbwa, chien. Ye mbwa ila ngiyo na nyora, ngiyo na besoin unwa mba madji. Haparisa mbwa, chien. Ina besoin ya hunwa madji. Haono mbwa ila ketsuhundra mba madji, haono mbwa ila itowa ulimi. Ngetabihao na ulimi. Na ula mwanamshe ya sape bo mze. Haremeze sapu zahahe. Haremeze nkame zahahe. Hatriya ze dhahabu zahahe. Hayela haremeze bote zahahe. Ngodjeka haroha haide mndru yetsumwangalia. Baghiyatun, mwanamshe yaka bandit. Tsi bandit basi. Bandit dans le terme, yaani harimwa za 800 giga. Tsi 8 giga, 800 giga bo mze. Bandit la classe, étape top. Haremeze nguo zahahe, ne ze ladha zahahe, ne ze marashi zahahe, ne ze ndri zahahe ngwendo. Haparise mbwa ila, ngiyo na nyora. Mbwa ina besoin ya mba madji, mbwa ile kantsi, le djuwa ngilo kali hata mbwa ile, nge tabia kapvatsi mba madji. Ye hafanya, haredjei. Hadja hangalia she isima shila. Ila mbwa basi. Hangalia she isima. Hanyama. Hawono she isima ngisho na madji. She madji ngayo ya hule. Hadiwaza ze surwa ndjema zahahe. Hadiwaza ze bote ya itriya. Hadiwaza ze nguo ndjema ya vaya. Hadiwaza ukabala hata marasho wanaume pia ondziani ngwamlindao haida mndru ngumtamani ya mwone. Ye mwanamshe wa kisheo. Hazidiwaza pia. Hadiwaza valeur ya, hadiwaza wo ustari wahahe, hadiwaza valeur ila, hadja hangalia madji ngao hambwani. Hatsengela mahala. Hadja harenge nguo. Nguo. Harenge namba ndrongo pvala hafanya taratibu. Hadzubisa hontsi na harimwa she isima. Haheze madji. Yapvo yarenge madji, ye mbwa ila ketsushindo udjuha izo nyora. Embwa ile ka, hangiyo djao. Hata besho utsoyo hantsi ze madji djao kena hunwa. Mbwa, chien. Besho utsoyo unike madji djao mba nwa ketsu shinda, nge fao, zo nyoro. E hafanya. Hadiwa zo kabala nge djoka humtria ure, izo katsina haja nizo. Itso mtria ure, itso mtria maure. Pvale idjo menyele sapu yahahe, idjo menyele ze nguo zahe, idjo menyele, katsina haja. Hatsengelea. Harenge madji yala. Harenge nguo yakaniyo, nde nguo yakaniyo. Ila mbwa nde kishali. Hatowe kishali yakaniyo. Nde kishali yakaniyo. Haitowa. Kishali ndjema ya hula hali mwanamshe star, star. Hatowe kishali yakaniyo. Hapvamba ye mihono. Hapvamba ye mihono ye kishali. Eshelewo ure wahe mbwa utsidjo mdjia. Eshelewo ure wahe mbwa utsidjo mdjia. Harenge hapvambe mihono. Harenge mihono ila yapvambe nguo, ngudotro harimwe madji. Yetria ye mbwa ohanywani djao, ye mkaziza ye mbwa djao. Ye mkaziza djao, ye msindi hemba madji ila ye mbwa ina. Ye mbwa ila, idzubise mba madji. Haridaro mhono tsena ne ila nguo yapvamba. Hatria madji pvala tsena, hakaziza ye mbwa tsena ye mbwa. Ye mbwa ila, idzubise mba madji. Ye mbwa ila yandiso tapala tapala ye djuha. Waka izila nyoro. Hanoso ye mbwa ile madji. Ye mbwa ila yandiso disa ye djuha ngiyo normal. Hainoso ye madji. Ye mtrume hamba. فغفر الله لها. Mnyezi Mungu. Ghafurur Rahim. Ndo wakati ula uwo uwo. Ye segondi nda ila wiyo wiyo. غفر الله لها. Mnyezi Mungu hamsamihi wo ususu wahahe, no ubandi wahahe, ne zina zahahe, no ushamfu wahahe, no henda nayi hahe. Mnyezi Mungu hatsomsamihi piya. Harendeha hama ndo usiku yazalwa ni mdzadze hahe sans péché. Ndapvala pvapvo kadja déplacer. Mtrume hamba, فغفر الله لها. لا إله إلا الله. فغفر الله لها. فغفر الله لها. غفر الله لها. Mnyezi Mungu hampardonne. Mnyezi Mungu hamsamihi. Harendeha wali. Iba ndapvo fundi hafanya, tsamba harendeha wali, wali, randzu wakati ula. Mungu atsomsamihi madhambi. Horoha pvala redjo dahoni. Mungu hatsomshandje ze fikira zahe. Hamrende wali, wali. Harendeha mswalihina. Swala za masihu, swala za mtsana, dini, huishiliya. Haina ndrongo mahala pvwalo dini ngwandzo ende ishiliye. Wandru washanga wo mdji. Epvanu ringa sitabirini, hau pvangarono ndrongo za vrai. Eza djirindi. Yola mwanamshe star ulo ho mdjini, bandi kuu, la mvinyo, la bange, udjiso, haina mwanamme ngodombi. Pvanu ngamumona wapvase namna shandje. Ibada, swala, takwa. Eza djirindi. Wandzo wadjuwe. Hata mwanamshe waye katsudjuwa, esha mshandje hindri. Hata mwanamshe waye, yeye, hadjihundru ngarimwe mbali katsudjuwa, epvanu tsishandje dje. Katsudjuwa, epvanu kondja tolwa mawaidha eke tsishandje. Ndjesha mndru antola darasa eke tsishe mawaidha yandja hwetswani, tsishandje djedje. Ngudjishangazo, e maulama iwatsengela wamuzisa, e urende. Rambiye, ye tauba yaho inu idjadje. Ye imani yaho inu hapvo namna uliyo wali. Na wende mwanamshe bandi susu waka ho mdjini hunu. Apvaha wasuli daraja hata si mashehi karitsuhelewa. Hata mafundi ne mashehi kariselewa. Daraja zaho zinu, huwasuli dje. فقالت. Hamba مررت tsipviri mahala. Tsiparisa mbwa yakana nyora yatsuka unamba madji. Ikautabiha. Tsirenge mba madji tsinosa. Randzu wakati uwo basi. لا إله إلا الله. Watukufu, narindjiyo harimwe thème. Sha djiuzise suala bo mwanama. Bo mwanamshe hangu. Wo hanoso mbwa. mbwa, mbwa, shia. Yakana nyora. Eba apvo wetowa swadaka. Hulisa isilamu tabiho halimba hindru. Mwanadamu wa kamili.